តោះឥឡូវមេរៀនទី23ខ្ញុំដូចសន្យាប្រាប់ពីម្សិលមិញអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងចូលបង្រៀនបងប្អូននៅមេរៀនសន្ទនាក្នុងថ្ងៃនេះអញ្ចឹងមេរៀនសន្ទនាមេរៀនទី23ជេ Egypt Samqua នៅជេ Egypt Samqua ដែលមានចំណងជើងថា Khoi Thawasayo បាទ Khoi Thawasayo ដែលមានន័យថា We are almost there We're almost there មេថាយើងចិត្តដល់ហើយណាចិត្តទៅដល់ហើយយូក៏ចិត្តដល់ហើយមានន័យចឹងឯងបាទតាមមន្ត្រីចរនិនឆាលស៊ីណេអូខំសាអគួយអតាមបងប្អូនបន្តបន្តសូមជួយ share ម្នាក់មួយម្នាក់មួយបងប្អូនទាំង100នាក់ជឿនឹង share ម្នាក់មួយក៏អាចឲ្យគ្នាយើងនតីទៀតម្នាក់ឬពីរនាក់បន្ថែមពីលើយើងនឹងអាចរៀនណាហើយរៀនបានដែរចឹងចង់ឲ្យបងប្អូនរៀនបានច្រើនហើយយើងចាប់ផ្ដើមវិញណាថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនតម្រង់វេយ្យាករណ៍មួយដែលមានន័យថាដែលជាតម្រង់ a oya theta ឬក៏ a oya hada យើងប្រើ theta ក៏បាន hada ក៏បាននៅក្នុងករណីហ្នឹងដែលមានន័យជាភាសាអង់គ្លេសថា must ឬក៏ have to must ឬក៏ have to ហើយមានន័យជាខ្មែរយើងគួរតែឬក៏ត្រូវតែអាចមានន័យថាគួរតែដែរណាអាចមានន័យថាគួរតែដែរឬក៏ត្រូវតែចឹងវាមិនមានន័យថាត្រូវតែសុទ្ធទេណាមានន័យថាគួរតែដែរចង្ការមានថាគួរតែអូខេឥឡូវយើងចូលទៅកាន់តម្រងយើងតែម្ដងអញ្ចឹង a o y a គុណនាមឬក៏កិរិយាសព្ទបូក a o y a theta ហ្នឹងហើយ a o y a theta ហ្នឹងហើយបងប្អូនជួយ share ឲ្យបានបន្តម្នាក់មួយម្នាក់មួយផងណាពួកឯងយើងចូលទៅក្នុងមេរៀនហើយកុំឲ្យបងប្អូនណាបងប្អូនមួយចំនួនគាត់ខកខានមិនបានចូលមកអញ្ចឹងគាត់អត់យល់មេរៀនដល់ពេលចូលទៅអញ្ចឹងឲ្យគាត់បានចូលរៀនទាំងអស់គ្នាសូមបងប្អូនមានសន្តានចិត្តជួយ share ឲ្យគាត់ម្នាក់មួយម្នាក់មួយទៅដើម្បីឲ្យគាត់បានមើលទាំងអស់គ្នាផងណាខ្ញុំចាប់ផ្ដើមហើយណាឥឡូវគុណនាមឬកិរិយាសព្ទបូកអអយាធេតាឬក៏ហាតាដែលមានន័យថាត្រូវតែឬក៏គួរតែបកប្រែថាគួរតែក៏បានដែរហើយទម្រង់នេះគេប្រើសម្រាប់បង្ហាញពីកតបកិច្ចណាអ្វីដែលត្រូវតែធ្វើណាកិច្ចការដែលត្រូវតែធ្វើកតបកិច្ចឬក៏ភាពចាំបាច់នៅក្នុងការងារក្នុងការធ្វើអ្វីមួយជួនកាលវាមិនមែនជាកតបកិច្ចទេប៉ុន្តែវាជាភាពចាំបាច់មួយយើងត្រូវតែធ្វើដែរតែមិនមែនជាកតបកិច្ចរបស់យើងដែលត្រូវតែធ្វើទេប៉ុន្តែវាជាការចាំបាច់យើងគួរធ្វើណាយើងគួរធ្វើអញ្ចឹងជាកតបកិច្ចឬក៏ភាពចាំបាច់អ្វីមួយឬក៏នៅក្នុងស្ថានភាពណាដែរដែលចាំបាច់ណាស្ថានភាពដែលចាំបាច់សំទោសឡើងនេះខំតិចណាឬក្នុងស្ថានភាពចាំបាច់ណាមួយអញ្ចឹងគេប្រើអីគេមមអអយ៉ាជេដាឬក៏មមអអយ៉ាហាដាគេអាចជំនួសវាប្រើមួយណាក៏បានដែរនឹងមិនមានបញ្ហាអីទេណានៃរបស់វាដូចគ្នាឥឡូវយើងចូលមកកាន់តម្រងទី1គឺអាយ៉ាជេដាមិញនឹងវាមានអាផងអផងឥឡូវខ្ញុំលើកយកតែត្រឹមអាមកនិយាយអញ្ចឹងអាយ៉ាជេដាឬក៏អាយ៉ាហាដាអាយ៉ាហាដាអាយ៉ាជេដាបកប្រែថា must ឬក៏ have to ដូចគ្នាជាភាសាអង់គ្លេសហើយមានន័យថាត្រូវតែឬក៏គួរតែដូចគ្នាប៉ុន្តែយើងមើលរបៀបប្រើរបស់វាណារបៀបប្រើរបស់វាយើងមើលទាំងអស់គ្នាគេប្រើវានៅលើគេនៅពេលព្យាងចុងក្រោយនៃគុណនាមឬកិរិយាសព្ទវាមានស្រៈអីស្រៈអាឬក៏ស្រៈអូអញ្ចឹងនៅពេលដែលព្យាងចុងក្រោយរបស់គុណនាមឬក៏កិរិយាសព្ទមានស្រៈអាឬក៏ស្រៈអូយើងប្រើអីគេយើងប្រើអាយ៉ាទេតាឬក៏អាយ៉ាហាតាហ្នឹងហើយអាយ៉ាទេតាឬក៏អាយ៉ាហាតាអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ដូចជាគេសັບខាតាខាតាប្រែថាទៅណាខាតាប្រែថាទៅហ្នឹងហើយហើយសូមលុបដានេះចោលរហូតដើម្បីឲ្យបងប្អូនបានឃើញឲ្យច្បាស់ថាយើងបំបីរបៀបមិញណាអញ្ចឹងបងប្អូនឥឡូវ share តបតបាន40នាក់ជាងនេះនេះហ្នឹងហើយសូមបងប្អូនជួយ share ផងម្នាក់មួយម្នាក់មួយយើងកំពុងតែមើលដល់ទៅ120នាក់ជាងឯណោះអញ្ចឹងសូម120នាក់ហ្នឹងជួយ share ម្នាក់មួយម្នាក់មួយបានហើយហ្នឹងហើយពី share ហើយបងប្អូននឹងបានអ្នកដតីទៅបានទីចូលមករៀនទាំងអស់គ្នាណាហ្នឹងហើយឥឡូវយើងឧទាហរណ៍កិរិយាសព្ទខាតាហ្នឹងហើយខាតាពេលយើងបំបាយយើងមកប្រើយើងដឹងហើយណាកាលណាខាតាយើងមើលព្យាងចុងក្រោយវាមានស្រៈអាឃើញទេខាណាព្យាងចុងក្រោយមានស្រៈអាគាខ្ញុំអត់ដឹងបាត់តណាសោះឥឡូវអត់ឃើញមករៀនទាំងអស់គ្នានឹកហើយចង់ឲ្យមករៀនអត់ឃើញមកហ្នឹងហើយហើយជួយ share ហើយក៏អរគុណច្រើនទាំងអស់គ្នាដែលបានជួយ share ណាអញ្ចឹងខាតាយើងមើលព្យាងកិរិយាសព្ទខាតានេះ
miền tây một chiêng tê hai chiêng trong cày bò vía cứ miền sạt a nó càng trong đó sao tại vì miền sạt a nó càng trong đi hái đó sao miền sạt a nó càng trong chẳng dương prá aya heo dương prá aya heo chứ là kẻ sạp khá thì miền sạt a hái chẳng mình bắt sạt sạt a trượt pi đong tê khi mình dây thả khá ya heo vô tại mà đong đó đôi chi dương đô kẻ thì sạp mộc prá thông bà đa đôi chi khá ta thì chi khá vô ấy chẳng đài chứng biểu miền này không nề tế khả tá dù ngọn đã khả vô tới chân đã ya hề vô mà tại mà đó từ chữ khả ya hề vô khả ya hề vô số mà từ ngọn kia khả ya hề vô đừng ai đàn ấy khả ya hề vô xong sợ sẽ đọc kia nữa khả ya đọc kia hề vô đi chia cả rập biệt sẽ bàn tâm trời nữa bằng bồn sẽ trời tới có mọi chọc kia là sẽ chọc kia cô đấy ai bỏ học kia này bỏ thật chị ấy bị ấy xe hình của mình này nâng cả là sẽ chọc nên chúng ta về miền này từ AC chẳng xong rồi sẽ đọc clear từ tam tầm rồng bỏ kề Kaya Heo bên này tham Masco Masco từ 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 nè từ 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 Kaya Heo vị anh ta phải thả ông cối nè anh ta phải thả ông cối là bây giờ dùng một prá ở đời sau tại kẻ sập anh ấy vì miền ta một chiêng thì hay chiêng trong cái với miền sạ a chứ là sao với miền sạ a dương pra chung mấy cái aya theo rồi có aya heo nhưng chưa tận đồ tới nó bóng bóng tập bắt vị ai đồ như pra bàn chứ ngay pra aya heo có bán rồi có aya theo có bán đài chẳng ở miền bản hà ấy khó tế thì ngay pra đồ như pra bàn rồi chân hào dương ai như vậy thả anjaya theo anjaya theo này thả từ tay ông cùi nhá từ tay người cua tay ông cùi các bạn đấy nè cua tay ông cùi các bạn đấy lúc này chụp sao lấy cái thá have to sit nè cua từ ông cùi nè cua từ ông cùi rồi co từ tay ông cùi nè cua từ ông cùi nè anjaya theo anjaya theo nè cua từ tay ông cùi nên người cua trấu tay ông cùi các bạn đấy, rồi còn trấu tay ông cùi các bạn đấy, phù ta mình đi thầm mới, nè phù ta mình thầm mới, chẳng dùng dầu mà bỏng bái để sa sạ phù nên bị miên sạ ô, điều chuẩn nghiệp chẳng miên sạ ô năng sạ á, dùng prá, aya hệ yếu rồi còn aya thiểu, chẳng phù buộc năng á để chụp phà, nè phà ya thiểu, số mà từng ngọc nia, phà ya hệ yếu Paya heo như này ở xiên hi nhỏ xeo Paya heo masco masco nó trâu tại mơ rồi có cua tại mơ nó cua trâu mơ có bạn này là cua trâu mơ trâu tại mơ cua tại mơ có bạn này anh mình đi chẳng này nó cua trâu mơ sao ta mình thật tính nơi bây để dương vô mà bỏng bái đời sao ta bị miễn sẽ là a nó khẳng trong rồi sao ta hào ý chúng bị trút chung mùi nâng ya nó a ya tiệt chân ấy chân ở a trút nâng a dương thêm tầm mùi tế cứ xa đã xa ta đại mó xa ya thuê ồ hay xa ya thuê ồ xong mà mơ tầng ngọt kênh ý xa ya thuê ồ xa ya thuê ồ have to buy nó trâu tự tinh rồi cua trâu tinh của bạn đại nó ở nhau sẽ để con sử và chú mua sử dụng nhóm tiền đó chú mua sử dụng nhóm chú sử dụng là ngày miền bần niềm sống tổ hạc chú mua ớt sơ chạy biển xong cả nào ớt sơ chạy biển xong thì là ngày nâng cơ mà tổ phóng cả nào còn ta trong giấy thà miền miền bần niềm đó miền bần niềm đôi cả nào chẳng tới miền rõ hạ sân niềm đôi cả nào chẳng tới là ngày สวรรค์แต่คณะสวัสดิ์ทุราอุตาทุราอุตาเมในทาตลอดโมกนะตลอดโมกจังเตร์ตายตลอดโมกหรือก็กู้เตร์ตลอดโมกยืนในใจท้าทุราวาอุตาจังเมื่อทุราอุตาจังโยตับเชียงจังกราเกมก็จะคือโอแล้วซาแต่เชียงนี่บีมีสระโอในจังเนี่ยเพียงจังกราบีมีสระโอจังdương tới prà vi chư mùi nấng ayo rồi có aya heyo mình chăng ấy mình chăng sợ ô nấng nè vi bột chư mùi nấng a vi từ chị ghế wa chăng wa ya heyo chứ những ai thì vậy thá thù ra wa ya heyo
nè thurawaya heo rư co thurawaya thuyo nè thurawaya heo thurawaya thuyo 이렇게 말할 수 있습니다. 영어는 예반 맞니? 나면 네티비사 언어에 대해서 must return back, must return back. 나 꾸어트를 떨랍 먹빈, 그리고 떨다에 떨랍 먹빈. 나 아니 예정반. 정 그룹 지영 정 그라운에 게사 불꽃은 미음 나면 사 아는 사 오 인터프라 아야 해요, 그리고 아야 돼요. 그래서 좀 안 마당 뛰어 남바야 방법은 이 안 된 것 같네요. Kaya heo, kaya heo, must go, must go. Throw that though. Anjaya tueo, anjaya tueo. Have to sit, kutra ankoi. Paya heo, paya heo, must go, must go. Throw that mer, must, mình go thì must see. Oh, nhưng tôi sẽ không hay xong to. Vì tôi chỉ must go, tôi sẽ call. Nâng này, copy. Paya heo, paya heo, must see, tôi sẽ mơ. Saya tueo, saya tueo, have to buy, nó cua trở tình, cua trở tình. Thura waya heo, thura waya heo, must return back, nó. Cô trở từ lọc một mình nhé, trở từ lọc một mình. Nâng này, hồi dù mì xí, à ghi rư phải à hèo, à ghi rư phải à hèo, à ghi phải à hèo, khen chân này hèo. Thật bố xèo, mùi tiết dương bà kế, mình nhắn dương bà à giá hèo, rồi có à giá thuê hèo. Ở đây dương tiết tâu nâng o giá thuê hèo, được o giá hèo mình mới đòn. Vì mình này đôi khi này đã còn ta đọc biết bà với câu khuyên này mình nâng a giá ở lần này dưỡng o giá mình. Chứ tại tôi nâng o giá kì bà nửa bê đẹp chiếng trong cái này có nền niếm được kẻ sắp. Vì mình sẽ đã khó bì sẽ a nâng sẽ o. Chứng cái bì sẽ a nâng sẽ o dưỡng bà o giá thuê o tên o. Nó o giá thuê o tên o. Ở lần này mơ là tôi lựa ủ tì hò một chút nguồn này được chút bóng bồn tên o khuyên này mơ. Ủ tì hò đôi chìa mọc tà. Mọc ta, ịch ta, rư ko phê u da, rư ko mùi tiết ị kê kì ta đi ta. Kẻ sắp tên ngọn ní, sợ ta miền phiêng trong cái rái bảo vi ọt miền sả an, sả ổ tê. À lâu dương mơ tên ngọn ní, dương mơ tên ngọn ní miền lưu kòm miền dương chạp đàm bình nật. Mọc ta, dương mơ mọc ta phiêng trong cái rái vi ọ, hơi nhé miền tầm mọc năng miền mọc phiêng năng ai. Chứ ngọn mức bị thầm mọc năng vi, bánh chạp láng đái miền sả ọ xâm tồn. Vì mình sẽ là o, chẳng đại sao tại vì mình sẽ là o dương bà chung mùi nâng o giá hèo. Cứ nhớ nhầm bột chung mùi nâng này kia nè. O giá hèo. Vì chơi ta chọc bị xong tốt. Chứ nhầm bột chung mùi nâng o giá hèo. Cứ nhớ tự chì ấy ghế. Mò co giá hèo. Mò co giá hèo trâu tái. Trâu tái nhằm. Must eat. Must eat. Trâu tái nhằm. Mò co giá hèo. Một coi ra hiểu trời tình nhầm. Mùi tiết ikta. Ikta prai thả an. Ikta prai thả an. Nhưng mà biết mùi chiêng này. Ikta chỉ kìa sắp an. Nó mình ta mùi chiêng thế. Hãy mùi chiêng này vì mình sẽ là y. Chẳng cả nào vì mình sẽ là y. Bạn này thả vì ọt mình sẽ là o. Vì sẽ là biết copy sẽ là o. Nó sẽ là a hồi. Chẳng cả nào copy sẽ là o sẽ là a. Nhưng prai kế o ya hiểu. O ya thuyều. Chẳng ở dương prai này cười kế o ya thuyều. Chẳng il koya tueo sum bong pon an tam phnyom il koya tueo ot an tha ik koya tueo chang ngai na il koya tueo sum an tam phnyom il koya tueo il koya tueo ye il koya tueo me tha have to read me tha trou tae an na kua trou an na kua trou tae an ko kua trou an na bong bong tiếng mà rồi cao sập nẹ chiếng chật bì rồi nắng bì rồi nẹ nắng xong chui xe mà nẹ mùi bà to phong nà đâm bây bong bong ở tay tiết gọt bàn điên tặng ngọt kìa nà tật chật bong bong cứ chui ở nẹ đột tay gọt bàn trẻ đài mà xong xe mà nẹ mùi phong tại bàn cầm bông tầm mơ nắng mùi tiết bị thập hề ưu đà bị thập hề ưu đà nè bài thả riêng nà nà riêng nẹ khá quạt xua tha thập hề ưu đà nà cung phu hà đá nà mì khóc nì mệt vì mình biết này khó khăn này ở chân ngài khăn là nà tế còn thà bị phê ủi đá này kì bà xâm rạp cả riêng
chia chùm niến nhé, xem xén nhé, chia chùm niến xem xén, chia vẹt khay như chùm niến xem xén, bị chán cái phở bị phở phèo đa năng ảnh, cứ riêng cái phở ca rồi có không phở ca, cái đó tại nó không là cái nào chia chùm niến em xem xén, dạ bị khay bởi riêng bởi dương riêng chỉ là cái nào propon được propon ở propon propon ấy chẳng kịp bà bị thắc không phù hà đá bên miền sạp bán cái này này dương riêng được sạp lại ấy chứ bà lo chẳng hai bên miền cầm nọt cả thầm thở được chia cho mi ấy chẳng bà lo chơi nhảy thầm thở chẳng năng kịp bà bị không phù hà đá bị chả nè bên tai ở nó không cạn này đây này gì thầm đá thà riêng tiền thầm đá dương riêng dương gì thà phèo đá chẳng phèo đá năng ở mình chạm bài thà từ riêng nơi sạp lại thế là cái của dương riêng đấy riêng thuộc con thuộc một tô riêng cắt có á riêng ốt sọ ấy sọ bãi giá có dương bà phê u đà này chẳng phê u đà dương mà bổng bài cho nó dương mưa tập chiếng trong cờ thì chiếng trong cờ với miền sạ u khởi nhé khả nạp chiếng trong cờ miền sạ u chẳng bị khó phí sạ ô được sạ ai khả nạp khó phí sạ ô sạ ai dương bài kế o giá hiểu chẳng là sao về miền sạ u há dương bột o từ chữ ấy kế vò nhé từ chữ vò chẳng phê vò giá hiểu phê vò giá hiểu đây mình nói thả must learn phê vò giá hiểu phê vò giá hiểu must learn trời tài riêng nhé trời tài riêng mùi tiết xong mơ từ ngọt kia kita đi đá mình nói thả chấm rộng chấm rộng chấm kita đi đá bởi dân dân bóng bái dân mơ chiến trong cài bỏ bia chiến trong cài bỏ bia cứ ra y chúng cái nào sợ y dùng para chỉ mùi những oya heo đôi sao ta sợ y vì chỉ sợ bột o tới vì từ chỉ y o bột nít vì từ chỉ giò nhận trước mặt nhầm đồ bị y từ chỉ giò đồ thì giò về nhiều lẽ chúng sợ y từ para từ chỉ giò đôi sao tại y bột nước o từ chỉ giò đó này chúng vì từ chỉ cái ki ta giò ya theo xong anh ta ngọc này ki ta giò ya theo ở số sáu giờ rồi bốn anh em sáu guitar giờ ya guitar giờ ya theo nhé đây mình nói chụp sang đây ta have to wait nhé cua trời chậm nhé cua trời chậm guitar giờ ya theo guitar giờ ya theo guitar giờ ya theo nhưng bộ bạn chọn ta tí nhé ta kết hợp bằng bốn nghi anh tí youtube tới guitar giờ ya theo bị so đa này phải là chó là bị so đa này phải là chó chẳng ở đời sao tập chiêng này bị mình tập một chiêng hay sợ o tiệt chẳng cần sợ o bị copy o nâng ai chẳng đừng tập lại cái o giá hệ do vậy vận tải dương mưa này bị mình sợ o sầm chẳng dừng đã tập mùi thế cứ so giá hệ do giờ tại mà đó so giá hệ do giờ tại mà đó chẳng must stand đó trời tái trời tài chó so giá hệ must stand trâu tài chỗ cho mọi phụ huynh đó nè chẳng ở group quân hình niêm được có kệ là giả sạp tàng lái đạp chim trong cài đã bỏ viết copy sạ a rồi sạ o dừng prá o giá thuế o rồi có o giá heo nè o giá thuế o rồi có o giá heo chính chỉ càng nghe dừng an và đòn tiếp là bây giờ start nông ca an tàng ở cái này xong an đi thứ tám nhóm một coi giá heo must eat il coia tuo have to read na quattro an pe voya heo must learn na troterin guitar dioia tuo have to wait quattro jam Soya heo must stand trâu tái chờ Soya heo must stand trâu tái chờ chứ mà bốn đơn ngầm bị tùm rung ya thuế ô nâng ya heo ai đô nì bà bà nè lớp đơn bị cả đơn này a ya thuế ô rưu có o ya thuế ô hai dương riêng ngầm bị kê hạ sắp rai bù bình mật ong chấm phu kẻ sáp lại pro về miền đặc biệt bẩm bái copy kẻ địa sáp nâng quân niệm thọ mật đà u tế ho dừng mưa nơi khôn cả đời này nè dừng bàn pi rồi nè chiêng ngay sống bằng ôn tiếng pi rồi nè chiêng chui xe mà nè mui phong nè sống lực tập chặt tịch phong
ដើម្បីឲ្យអ្នកតន្ត្រីទៀតក៏បានរៀនជុំគ្នាទាំងអស់គ្នាជាមួយយើងហ្នឹងបាទទឹកចិត្តរបស់យើងហ្នឹងគឺជួយផ្ដល់ចំណេះដឹងឲ្យអ្នកតន្ត្រីដែរអញ្ចឹងយើងមើលទាំងអស់គ្នាសូដាសូដាប្រែថាប្រើក៏បានណាអសូដានឹងបកប្រែបានច្រើនណាអប្រែថាលូវិញក៏បាននឹងឲ្យជាគុណនាមប្រែថាលូវិញបើជាកិរិយាសព្ទប្រែថាប្រើឬក៏សរសេរណាប្រើឬក៏សរសេរអញ្ចឹងវាមានន័យច្រើនណាពាក្យថាសូដាហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំសូមលើកយកតែពីរអត្ថន័យទេប្រើឬក៏សរសេរអញ្ចឹងសូដាសូដាអញ្ចឹងសូដាវាបញ្ចប់ដោយសរឺបងប្អូនតែចាំណាកណាប់ក្រុមតកតងនឹងគុណនាមឬកិរិយាសព្ទប្រែប្រួលភាគច្រើនវាមានន័យគេស្រៈអ៊ឺនៅខាងចុងណាហើយទៀតមានស្រៈអ៊ឺនៅខាងចុងមានន័យគេមានជើងដូចជាគេរីអ៊ឺលមីអ៊ឹមភីអ៊ឹបទីគិតរីអ៊ឺលមីអ៊ឹមភីអ៊ឹបឈីអត់ណាឬក៏ហ៊ីអ៊ឹតណាអញ្ចឹងគ្រប់ជើងទាំងអស់នេះនៅខាងក្រោមចុងក្រោយគេជើងចុងក្រោយគេហើយគ្រប់សាសំទោសគ្រប់គុណនាមកែសັບតែមានស្រៈអ៊ឺខាងចុងគេហ្នឹងអាហ្នឹងក៏សត្វតែជាតម្រងកែសັບគុណនាមប្រែប្រួលទាំងអស់ហើយរបៀបបំបាយរបស់វាគឺមានការប្រែប្រួលផ្លាស់ប្រុសប៉ុន្តែអាចចំណាំបានឧទាហរណ៍ថាសូដានេះយើងទៅលុបអ៊ឺចោលហើយដាក់ប្រើជាមួយនឹងអយោឬក៏អយ៉ាទ្វេអូអញ្ចឹងគឺគេស្វែងប្រវត្តិអញ្ចឹងហ្មងគេណាឃើញអ៊ឺគេដូរដាក់អយោតែម្ដងចឹងទៅជាអីគេសយ៉ាទ្វេអសយ៉ាទ្វេអយើងលុបអ៊ឺចោលយើងប្រើជាមួយនឹងអយ៉ាទ្វេអចឹងទៅជាអីគេសយ៉ាទ្វេអសយ៉ាទ្វេអអានេះសាមញ្ញចំពោះនឹងគុណនាមឬកិរិយាសព្ទដែលបញ្ចប់ដោយស្រៈអ៊ឺគឺយើងប្រើជាមួយនឹងអយោសយ៉ាទ្វេអតាមពិតវាត្រូវវិភាគទៅលើព្យាង្គនៅខាងមុខវាប៉ុន្តែវាអត់មានព្យាង្គវាមានតែមួយព្យាង្គណាក្នុងកងឯងមកព្យាងយើងប្រើ oya theo តែម្ដង soya theo មានថាម៉េច have to use ឬក៏ have to write ណាត្រូវតែសរត្រូវតែសរសេរណាឬក៏ត្រូវតែប្រើណាត្រូវតែប្រើក៏បានត្រូវតែសរសេរក៏បានកុំឲ្យសារាគុំយូអាយជូសរសណាំនិនឈិងគូទរីគុំយូអាយជូសគីប៉ារ៉ាមីតាចឹងអ្នកដតៃទីក៏គួរជួយ share ម្នាក់មួយម្នាក់មួយផងមួយទៀតចាឬតាពីតាចារីតាមេតាកាត់ណាយើងកាត់អីឲ្យខ្លីណាពុរុញឲ្យខ្លីណាកាត់ឲ្យខ្លីយើងប្រើពាក្យថាចារីតាអញ្ចឹងនៅក្នុងករណីនេះយើងមើលទៅលើទម្រង់នេះវាកែអសប្រែប្រួលហើយព្រោះអីវាមានស្រៈអ៊ឺនៅខាងចុងក៏ប៉ុន្តែតែយើងបដូរវាដោយរបៀបណានៅក្នុងករណីនេះវាមានស្រៈអ៊ឺនៅខាងចុងមែនតែពាក្យរបស់វាមានពីរព្យាង្គណាអញ្ចឹងនៅក្នុងករណីមួយព្យាង្គដូចជាស៊ឺអញ្ចឹងយើងប្រើអយ៉ាទ្រេអូតែម្ដងប៉ុន្តែនៅក្នុងករណីដែលមានពីរព្យាង្គដូចជាចាហើយនិងឬមានពីរព្យាង្គឃើញហើយសុំទោសអញ្ចឹងណាមានពីរព្យាង្គអញ្ចឹងយើងត្រូវគិតអំពីព្យាង្គមុនដែរអញ្ចឹងអត់តាមានឬយើងត្រូវលុបឬចោលហើយយើងលុបអ៊ឺចោលយើងលុបអ៊ឺចោលប៉ុន្តែព្យាង្គខាងមុខវាមានអីគេវាមានស្រៈអាហើយករណីនេះវាចង់និយាយថាករណីពិសេសមែនតែនវាមានលក្ខណៈដល់ទី2វាបញ្ចប់ដោយឬគេថាបញ្ចប់ដោយឬគេត្រូវថែម real ឲ្យវាខាងក្រោមព្យាង្គមុខមួយណាថែមរៀលនៅខាងមុខព្យាងខាងមុខមួយអញ្ចឹងទៅជាចាល់ហើយអារឺនឹងស្រអ៊ឺនឹងលុបចោលយើងត្រូវមើលព្យាងខាងមុខព្យាងខាងមុខមានស្រអាដោយសារព្យាងខាងមុខមានស្រអាយើងប្រើជាមួយនឹងឯអាយ៉ាហេអណាយើងត្រូវមើលដល់អញ្ចឹងលុបស្រអ៊ឺចោលយើងត្រូវមើលព្យាងខាងមុខមានស្រអាអញ្ចឹងយើងប្រើជាមួយនឹងអាយ៉ាហេអហើយដោយសារតែវាបញ្ចប់ដោយរៀលផងដែរអញ្ចឹងយើងត្រូវថែមរៀលឲ្យវានៅខាងក្រោមមួយទៀតអញ្ចឹងវាទៅជាអីគេចាឡាយ៉ាហេអចាឡាយ៉ាហេអសមានតាមខ្ញុំទាំងអស់គ្នាយឺតយឺតចាឡាយ៉ាហេអអញ្ចឹងគេសាប់ឬគុណនាមដែលមានឬនៅខាងចុងរីអ៊ឺនិងអ៊ឺនៅខាងចុងហ្នឹងនៅពេលដែលយើងបំបែកយើងត្រូវថែមរៀលមួយហើយយើងត្រូវមើលទៅលើព្យាង្គខាងមុខបើសិនតែព្យាង្គនេះមានស្រៈអាឬស្រៈអូយើងប្រើនឹងអាយ៉ាហេអអញ្ចឹងវាទៅជាអីគេចាឡាយ៉ាហេអចាឡាយ៉ាហេអម៉ាស់កាត់must cut ត្រូវតែកាត់ត្រូវតែកាត់ចាឡាយ៉ាហេអអមរីគីរយោចាឡាយ៉ាហេអណាអសវែងហើយគួរតែត្រូវតែកាត់តែអញ្ចឹងហ្នឹងហើយទិតតាមានន័យថាស្ដាប់ណាមានន័យថាស្ដាប់ប៉ុន្តែយើងមើលពាក្យថាទិតនេះវាបញ្ចប់ដោយផាត់ឈីមឬក៏ជើងទីគឺ
Vậy đang anh là chương tiếng kết rỉ ưu mì ưu phí ưu phí ớt hay nâng chương sẵn ưu nó ai tầm miền sẵn ưu mà bà bộ nâng nơi kháng chóng sạch tái ở bài bộ chân những đồ vỉa chân trong cả này đã miền chương tiếng kết nơi kháng kráo xong đô tờ chì rỉ ưu nó trong cả này kẻ xa bài bộ là miền chương tiếng kết nơi kháng kráo bị chân cái đô tờ chì rỉ ưu chân tức tờ chì tử tức tờ chì tử là xa tái nơi kháng chương nơi vì miền sẵn ấy vì mình sẽ ư nó không chương thì mình sẽ ư chẳng dừng ra cho mình đang ở dù chẳng bị tự chế cái thư đòi á thì xong an tăng ở cái niềm áo thư đòi á thì từ đòi á thì từ đòi á thì từ đòi á thì từ đòi á thì have to listen have to listen have to listen từ đòi á thì từ đó ra thì trời tết sắp đạp cụ tết trời sắp đạp của bạn này khót ta biết thật khót ta này phải thật đá bằng tay đời sao ta vì bằng chọc đào ý kê tí cực đá càng kráo vì mình phát chìm tí ngứt mà này thầm bị bài bổ chẳng tí cực đô tự chì rìa đô chì rìa tự chì khôl vinh tự chì khôl vinh đời sao ta chương ni khôl vì bằng vì mình sẽ là o nó không năng chẳng vì mình chỉ sẽ là a nó sẽ là o này ở tập cao vì sẽ là a sẽ là o dừng para o ya theo tầng o rồi o ya heo tầng o chẳng dừng para o ya heo chẳng tới chỉ kỳ chẳng co ro ya heo số mà tăng nhập tầng o cái này co ro ya heo nhé co ro ya heo must walk trở tại a nó trở tại a co ro ya heo must walk trời thật đà ở lời dương xa là bông an tình ọc đi là một vĩnh soya thuyền have to use have to ride trời thật sợ xế rưu trời pra chalaya hiệu must cut trời thật cắt tu roya thuyền have to listen nè. Cua trời sợ đạp Koroya hill must walk trâu tẹt đà nè trâu tẹt đà nè ao so sẽ ô tô lá nè thà tôi phụ cô cái gì cho à giờ là bốn thà mẹ ê cắt chi tu ê phải không giờ bốn ibon này nên uri hada nè bà đọc này chẳng bố kẻ ra sắp được có quân ở niêm tại miền hà đà nơi kháng trọng hông nhông xài ráng thùng xá hà đà mê kỳ thầy nâng kẻ hông nhông xài tử thùng xá tử ủ lý ổ tử kê xa yông hành chí yô kỳ xó xa nông hẹn tử kê ổ chẳng ở ta dương tờ pra chùm mùi nâng quân ở niêm kẻ sắp tại miền hà đà kháng trọng nâng pra được biếp mạnh cứ ta dương pra chia tùm rung hê ya thề ổ tại mặt đọc chẳng hà đá với tôi chỉ hề nhé hà đá tôi chỉ hề á thiếu rồi có hề á hiểu tại mà đòn chẳng ở miền này bà bà thế hà đá tôi chỉ hề u thế họ được chỉ cái công phu hà đá những lục đà cháo nó những lục đà cháo tôi chỉ công phu hà chẳng công phu hà đá tôi chỉ công phu hề á thiếu còn hà đá tôi chỉ hề á thiếu tập bằng năng ai chỉ càng nghe nhé cho dừng an máu công phu hề á thiếu công phu hề á thiếu have to study nè trở tại sắc xa nè trở tại sắc xa được cái chạm phải bằng phôn bằng mình chẳng sắc xa này trong người ta những người điền nó không sát bàn nào mối đôi sờ là đi ấy chẳng nó bị miền cất cầm bảo kê prolong cho mi ấy chẳng nó miền cảm bị thi sắc xa bảo kê chẳng nó này mình bỏ lòng mình ấy ở nhà bạn ấy chứ bỏ lòng riêng tam chân làm tam khai kế đấy chòm mi ấy chẳng tây mi hay chẳng đó à đang cái bà biết công phu à đa đang ngày sắp xa thì anh từng học cái này công phu hay á thuê ở công phu hay á thuê ở have to study trở tại sắp xa trong số à đa trong số à đa mình đi thang sầm an nè sầm an chẳng nghĩ thầm ấy chong so hair hair chong so hair hair must clean trâu tai cua trâu sầm an nè được có trâu tai sầm an nè ngay
riêng tên là mình còn nhưng ngày tôi tự riêng chứng cụ tự riêng để bán tràn cho người bằng bốn nhưng ngày tỏ là dương an đoàn tiết công phu hè thiếu công phu hè thiếu have to study tự thể thực xá trong số hè hiểu trong số hè hiểu must clean cụ tự sạch nó tự thể sạch tự thể sạch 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 tốt mùi tiết ở sầm thấp ở trong cầu này trong bệnh trạng than cả đợt này đã miên tùm rung bạn để xài anh ấy dương ai thua tùm rung ở tây tạc cao các bạn ấy ta hay á thuyết sở yếu rồi có hết sở yếu cái thằng nghĩ sẽ là bóng phố mình ta cả này tùm rung bạn để xài bóng phố phải chỉ miên cao cho lòng nơi khăn ông tùm rung ní nhưng ngày nơi khăn ông tùm rung ní ở tạ tông nó tùm rung bạn để xài ở sở sở yếu bốn hến nâng ngày kê pra ở tam bất thuê ta nâng ngày tùm rung đám kẻ sao bao biết ta thuê ta mày ta khai từ chia được có pra chia phần tái nơi bê đầy dương ở yêu mà bóng bái với ta chia thuê ô chẳng hai chùm rào ná chẳng ả muối ở kê rìa sắp đám thuê ta ả muối thuê ô kê rìa sắp đại kê bóng bái hào chẳng nhầm đạt ta thuê ta chê tê phần tái nín vi mình toàn bóng bái chê nâng không tùm rung kẻ sắp cổ rế kê bóng bái từ chia thuê ô ná kê bóng bái từ chia thuê ô trong riêng cũng phải biết cái chơi thời tập không nè cái chơi dạng ná có chơi từ mơ có chơi từ thưa đài nè như ngày bị thay này ca sắc sắc mình phải cắt để mình là phải không bằng nè ôi nè các thằng ôi thưa mà chập chạy tới lục ru nhưng mình tự tham mất không riêng tới chập chạy này như ngày quân mình thấy chút đây không riêng nó chập chạy phụ ấy cả riêng nó ở mình phải cắt để mình tập không nè nè riêng bậc cai mày thà nè nâng bậc cai riêng mà nè riêng bậc cai không phần yến mà cô riêng bậc cai tự tam nặng đài nè là cuộc ba chala thiền chấp chế chẳng nát cô kết thử tự không phần riêng đài ta nè là ngô ngô mấy không phần yến cô chế được nè chế đài là ngày miên ấy không cái này tới cuộc ba dương mặc lâu pi cam được cái này này ta lấy dương mưa từ ngọn cái này ở tầm rung bạn đi sai mình viên miên pi tầm rung tẹt tàu là tầm rung nắng nè mò mò a oya thuê đá rồi có a oya hà đà này miền miền tùm rung bạn đi sát pi nhé những ai pra tùm rung chi anato thuê đá của bạn này chi anato thuê ô những ai pra tùm rung nâng của bạn rồi có tùm rung mùi tiết của bạn là những riêng tùm rung nâng sân trong lập tùm rung bạn đi sát đó bỏ tùm rung a oya thuê đá rồi có a oya hà đà này dương pra chia chi anato thể ta nên tập trung bạn sai đầu về mình này thà don't need to rồi có don't have to nhé mình chạm bạch rồi có mình bạch nhé bỏ phe chẳng bàn mình chạm bạch rồi có mình bạch các bạn dương trơ tay đọc về chứ tôi một cách mình chạm bạch rồi có mình bạch mình chẳng ấy không ai dương chỉnh chẳng trong u ti ho đôi chi ở nước nông sản tình này muối bằng phôn sâm an sản tình này dương an on tình này từng ở cái này hai vị phe mới cái thằng này rừng hay sai khai ô này rừng hay sai khai ô ta ai nâng nè từ cầm hôn là được tê ai nâng từ cầm hôn tê này rừng hay sai khai ô rót tân áo so xe ô rừng pháp vương nika khen cha này ô khát chế ý chế công phu ham nida này rừng hay sai khai ô ai ta nè từ cầm hôn tê ngày sai nâng chẳng gì chẳng ạ. Do you go to the office tomorrow? Do you go to the office tomorrow? 내일은 회사에 가요. 내일은 회사에 가요. Do you go to the office tomorrow? Do you go to the office tomorrow? 내일은 회사에 가요. 다녀야 될 그런 건데 내일 사이니? 오케이, 대신 그 다음에. OK, chẳng ở B cái trái thảm mạch anio T anio phải là T mày nhé anio phải là T anio nên hưu가 라서 회사 가지 않아도 돼요 회사 가다 다음 번 회사에 가다 회사에 가지 않아도 돼요 ai đặt e được lại ni có bán được không bạn đặt e có bán đài không phải giá như vậy những cái mà bạn đặt e có bán này hệ giá khá chi à nào tốt theo hệ giá khá chi à nào tốt theo
đôi khi này nữa anh mình câu này thì chẳng khá đá cái bà thì chị cái khá chí à nà tô thể ở mình bạch tớ trong hôn của bạn này đưa có dương ai thì dây mình dạng thì thả anh khá tô thể ở mình bạch tớ của bạn này chẳng dương bà thì bụng chí anh thả rồi có anh của bạn này nè đã anh được hàng mục của bạn này đưa chị khá yô khá yá hế ô anh khá tô thể ở bạn được này nữa mà tụm rung ra so này miền kia dương xu được chị Mr. Hiền quạt xuống tụm rung ra so này ở đòi xa tài nhá vì tệ tông là tụm rung a o so được kia còn tha dương pra chùm mùi niềm cái nào pra chùm mùi niềm dương pra ở ra so nhá dương pra ra so chú ca ra so đòi xa tài vì chị thằng ngày sầm ra chú ca nó thằng ngày sầm ra nó đòi xa tài ở thằng ngày nắng chị thằng ngày sai chị thằng ngày sầm ra mình bắt tới cầm hôn của bạn đài nó mình bắt tới thua cá của bạn đài à nhớ mình tới tê mày thả tê nề đến ngày sai suka ra so đã đời sao tại vì chít ngày sầm rá ngày sai nâng chít ngày sầm rá hệ sai khả chi à na tu theo trong hệ sai khả ta mày thả tới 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 hệ sai khả ya theo tới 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 vẫn thấy dừng tôi một với những thằng ấy hệ sai khả chi à na tu theo nè khả chi à na tu theo chẳng mình bắt tới có của bạn đài được coi chừng anh gì cho hệ sai anh khá đô theo anh khá đô theo chừng anh prá tầm lòng nặng bàn á anh khá đô theo được có khá đô khá chi anh à đô theo bạn được cái này á nâng ai ở yêu mi sĩ ưng hèn nghe ưng hèn khá chi anh à đô theo chả ra sao yêu mi sĩ chả ra sao yo xong anh đang học cái này anh nhớ no neirun shukaraso hesae kachi anato theo tomorrow is a holiday so I don't have to go to work kachi anato theo hesae kachi anato theo okay ruko anka to theo ban ni kine na mu utiho ti 2 luk chun mong bon na la jmu utiho ti 2 kongwon mai tha xuân cho bà anh pin mà sớm mấy những điên ở pi cả chi đài nó cả chi này thà là hốt đỏ nè mình này thà là hốt đỏ mình này chấm nè không ngon cả chi là hốt đỏ xuân cho bà nè hốt đỏ xuân bò sudo ro nó mình này thà tam bảy chi ạ nè từ tam bảy giờ những khai gia thuế không ngon cả chi bò sudo khai gia thuế ta từ cua từ chi bờ từ đỏ xuân là được tê ta cua tới chỉ bơ ở đó xuân là được tê nữa là mấy từ xuân nó từ từ chỉ bơ đã được tê cho ngày chẳng á từ từ chỉ bơ ở đây còn ngon cả chỉ bơ sơ khai à thế ta từ chỉ bơ nói đó xuân nó ở đây do I have to take the bus to the park ta nhầm từ chỉ được chun từ xuân rứ chỉ chun từ đó xuân từ bắt đầu rứ cho ngày chẳng nữa chẳng bị sai mấy anh nhớ anh yếu no tê mình bạch tê của bạn này tê của mình bạch tê của bạn này là ngay boss thà chi à na tu theo boss thà chi à na tu theo chân cái bài cái chi à na tu theo cái nhớ lại nghe thà chi à na tu theo cái nhớ boss thà đa mấy thà chi bờ nó là bờ cứ boss thà này phải thà chi chứ mình bạch của bạn này bạch chi của bạn này thà chi à na tu theo mình bắt chi của bạn này mình bắt chi ấy possible chẳng possible thà chi ở na tu theo mình chạm bắt chi bơ của bạn đây nè mình chạm bắt chi bơ của bạn đây khó ro khá tu theo khó ro khá tu theo đa tư của bạn đây nè bắt chi bơ tê đa tư của bạn đây nè khó ro khá tu theo khó ro khá tu theo chẳng ở bên mình này sự điện này anh chẳng mong bọn đăng ông pi tâm rồng à oya theo đó hỡi dương mơ tùm lùng bạc xài tí môi mình nhớ bạc xài tí môi dương bài kế chi à nà tô thèo nó được có ăn mó ăn áo tô thèo nó ăn áo tô thèo bạn được cái này chi à nà tô thèo dương bài chẳng ấy nhớ chi à nà tô thèo nên chi tùm lùng bạc xài tí môi mình tùm lùng bạc xài tí bí cứ mò mò miễn ăn thề đà ní có chi tùm lùng bạc xài tùm lập tùm lùng áo giá thề đá được có áo giá hà đà đài chân tùm rung ao ya hệ yo được gọi ao ya thuê yo nấn
tumrong patisat vi mui tiet na mui tiet min tumrong mui tiet da patisat champu vi dai keu umyon andeo umyon andeo ru ko myon andeo ke pra umyon ne pe da min phat chim na ne pe da min cheung ke pra umyon na chang krup ke riya sap na ru kunaniam ta banchop da cheung ru ko phat chim ru ko chun chneak nang min cheung kraom nang ning pra umyon hai ka not min cheung ning pra myon na myon andeo mu ti ha du khnie phak mul kwan phak mul kwan prae tha sara munti na sara munti e so nang neu ai na neu ai sara munti phak mul kwan e so neun neu ai sara munti phak mul kwan e so neun e phak mul kwan e so neun neu ai sara munti sa chi ne chik ku myon bo mo u myon andeo mun aoy na mun trœu ban ananyat nó bỏ phè máu mình tham mình cua được co mình ăn nhạt áo được co mình trừ bỏ phè chân nè mình cua được co mình ăn nhạt áo được co mình trừ trong đấy bỏ phè tham mình ăn nhạt được ha mình ao các bạn này nâng ha mình ao các bạn này chẳng phật bùn quan này so nên nâng ai sợ một tí sa chín nữa chỉ cứ miên ăn đều sa chín nữa chỉ tả này ta thoát rụp nè tao phải dừng thay miên ăn đều máu này ta mình ao nè được co ha mình ao chẳng ham mình ao thoát rụp bỏ bị cào cho mình nhỉ ham mình ao thoát rụp chẳng những para ưu miếng là sao ấy là sao là chích tá nó bị miên trường thằng cào kỳ dọc này cái nhé là sao bị miên trường mình chọc tập trung trên nhẹ trường chẳng những para ưu miếng ta những ăn được ngọc cái nhé phật bùi quan này so nên sa chỉ nữa chích cứ miếng ăn đều xong ăn nhiều chút phật bùi quan này so nên 사진을 찍으면 안 돼요. 네, 전 기하면 아우 더 룹 네 그놈 사람 문티 때, 네, 그리고 하면 아우 더 룹 네 그놈 사람 문티. You are not allowed to take the photo in the museum. You are not allowed to take the photo in the museum. 박물관에서는 사진을 찍으면 안 돼요. 사진을 찍으면 안 돼요. You are not allowed to take the photo in the museum. 나 mình ao thọ rúp nâng ai. Nước nông nít tê ở chặt xoắn ná xoắn ná riết về cái đấy đấy. Nâng ai smart khi nào tận ná cái ai đô khi prà bàn ná à oya thiếu rồi có à oya hà ta nâng ai đô khi prà bàn. Tao mới tiết ở một ưu ti ho mới tiết nâng ai. Mình ăn ở nhà tôi có ham tôi khi nấy nè xin lê so xin lê xin lê để bảo phải thà nơi khăn nong nè nơi khăn nong te nè nơi khăn nong tít lia được trong thời gian nơi khăn nong ở vấy đã được chụp te mình đã cột chặt chẳng á nè ngày đi nơi khăn nong hang nơi khăn nong te nơi khăn nong ở kia ấy chẳng cái pra xin lê nè ngày nơi khăn nong bẩn túc có pra xin lê đài nè xin lê số mà nó khi nấy xin lê xin lê xin lê 실내에서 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 담배를 피우면 안 돼요. 야, 이 뭐니? 그래, 이게 빠면 안 돼. 안 돼요. 뭐래? 다 mình ao, 하 mình ao, 그리고 mình cua có bạn này, 그리고 mình trâu có bạn này, mình cua mình trâu, 그리고 하 mình ao. 능ไง រតនា ត្រូវ ឲ្យ នាម គេ ប្រើ ជាមួយ ដាវ ស ចំណាយ កិរិយា សព្ទ គេ ប្រើ ជាមួយ អ អ ស មិន ថា ដោយ សារ តែ ណា អន្តរជា អេ តោះ ពុះ세요 실내에서 담배를 피우면 안 돼요 에 실내에서 담배를 피우면 안 돼요 맨 다음에 you shouldn't smoke indoor you shouldn't smoke indoor 맨 ថា អ្នក មិន ត្រូវ ឬ ក៏ mình cua chuột bà đấy nơi khăn nơi khăn khăn ông lại khăn ông ấy cái đài khăn ông hang khăn ông te khăn ông ở kia xem lại được xin lê đường ấy nè mình trớ được con mình cua chuột bà đấy bị xả bà đấy nơi khăn khăn ông lại xin lê gió thầm bể rơi phiêu miên ăn tuyệt xin lê gió thầm bể rơi phiêu miên ăn tuyệt mình trớ chuột bà đấy được có mình cua chuột bà đấy nơi khăn ông ở kia lại nữa You shouldn't smoke indoor. You shouldn't smoke indoor. Come talk it.
Rồi là ngày nay dân đang ở pi tầm rung đang hỏi a o ya he o nên tầm rung ở tôi đã bỏ vía chẳng biết tôi đã bỏ a o ya thuê o rồi có a o ya he o nâng cứ chi a na tu thuê o chi a na tu thuê o mộc chi a na tu thuê o khá chi a na tu thuê o bạch tơ có bán mình bạch nhắm có bán chẳng ai bán chẳng rồi có tầm rung tôi mới tiếc cứ kỳ bài kê mua mò mò ư mión ăn thuê o ủa thì họ thì mọc cứ miên ăn thuê ở mình ao nhầm tê ha mình ao nhầm ở khá miên ăn thuê ở ăn ao tới tê được có ham từ nè nè ngài bật du lại nè nè ngài phở du của bán nè nè ngài phở du của bán cái nó bật du không còn đằng lại nè ngài nè ngài bảy đại du của bán đấy cái lại cái đó nè ngài của ấy ở tư xây ở thiên nữa ôn đi lại đi bắt dù này chắc mình kịch hà bắt dù là ngày chúng ta bị bắt đã bong bốn phèo phong của ấy nhung vai mình chơi tà màu tổng ơi là ngày vậy đi đến như có tim đến tới mì đến cũng bị sơ sơ khóa đấy là ngày đi chơi lại vậy tập bọn này khóa chắc bong bốn đang cầm rung a oya thuê o cho bà hỏi là ngày hay ngày nay dương điên mì điên dương pi cầm rung a oya thuê nắng để xa tại tiệm tốn tới nắng ca san tình yêu bao dương này chúng muốn đừng cho ca sân tình ý nói riêng cho một ca sân tình ý hay muốn đừng cho ca sân tình ý nữa nhầm xong lật âm pi pịa nè nhầm xong người điền âm pi pịa để dừng từ điền cái này dừng điền pịa bấy đôi khi ní ở tận này đôi khi ní khoản tha pịa muối nước bia thun thung ngô chiên kế nè cái bà pịa không bị sàn dây chán cái bà pịa này chichida nè chichida pịa chichida này cái bà nó không bị sàn dây chán à bên đây thà ở cẩm lăng thật là hay nè ở đại ở trường dương anh về chẳng bán chichida chichida rồi còn dương một bài tháo dương một prá kê cha này gì thà chichoyo chichoyo số mà từng ngọc cái này chichoyo chichoyo b rồi còn get tired b tired rồi còn get tired bên đây thà ở cẩm lăng thật là hay ở cẩm lăng được cái này dương anh prá นี่พี่คนหน้าตาก็บานได้นะคนนิมพี่คนหน้าตายังไงอันนี้ยังไงพระคนนิมพี่คนหน้าตาบานพี่คนหน้าตาหรือก็พี่โรหะตาเนี่ยพี่โรหะตาก็มีในท่าออกกำลังทัดหายได้ยังไงบอกปลายบานด้วยคนนี้มันจะเปียใบนี้ยังไงปลายบานด้วยคนนี้วันนั้นเปียจิตชอยนี่จิตชอยนี่เก็บปลายจานหรือเปียได้หนึ่งใหญ่นะเก็บเปียจานเป็นหนึ่งใหญ่ให้เปียพี่โรหะตาหรือพี่คนหน้าตานี่គេប្រើក្នុងការសរសេរច្រើនណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងអាចទាំងអស់គ្នាទៅជីឆយជីឆយប្រើនៅក្នុងការនិយាយជីឆយមានថាអស់កម្លាំង be tired or get tired ភីកុនហាដាភីកុនហាដាភីរោហាដាភីរោហាដា tired ឬក៏ exhausted មានថាអស់កម្លាំងដូចគ្នាណានឹងហើយទេវ៉ាក៏បានហេវ៉ាក៏បានដែរណានឹងហើយអត់អីទេហេវ៉ាសេកោអឺនឹងហើយអូខេថើបទៅហេវ៉ាក៏បានទេវ៉ាក៏បានដែរអត់បញ្ហាទេណាកូនខ្លានឹងហើយឆាល់សុសេអូខេថើណាយអេគុងចាងអេសធម្មបេរលភីវមានអានទេអូគ្រគេមាលាស៊ុយសេអូគូចោអេយោរ៉ុនអ៊ីតាកាមុនចាងលមាន់ដ្រប់បូសេអូសុបគ្នាកូនណាសោ연습할때같이문장을만듭시다지금은우리는그마무리해야되는시간입니다정말는더배우려다연더어린삐어빠짝회상태니빠짝선내빼다연린짝하여영어능안어왓방가클리어등어크니나바라이모등어크니코이코이사마등어크니코이다팟방본안타코으이나코으이따라빼집싱티삐비쳐마냥하코이나안이웬나코이สมาตังต่างๆคนนี้คอยคอยนะคอยคอยมีในท่าจิบสังในท่า almost almost มีท่าจัดหรือก็สเตอร์ตายสเตอร์ตายมวยหรือจัดดอลไอ้มวยจังเตอร์จังอุติฮอมาคอยนั่งพิชเชิญเผอจมูกนั่งคอยท่าคอยท่าพิชเชิญเผอจมูกคนนี้จังหวงจมองโป่งดินจมน้ำเปลี่ยนนั่งเป็นเกณฑ์ยัยគេចានលើកពាក្យថាខយថាខយថាណាហើយបូកជាមួយនឹងកិរិយាសព្ទណាខយថាបូកជាមួយកិរិយាសព្ទគឺថាសឹងតែបញ្ចប់អីមួយហើយចិត្តធ្វើអីមួយបានសម្រេចហើយណាហ្នឹងពាក្យហ្នឹងគឺប្រើមានន័យចឹងឯងអញ្ចឹងយើងមើលទាំងអស់គ្នាខយថាមកកសយខយថាមកកសយ
hay chan pra chấm bôi năng tụm rong tay tạc cả năng ấy tụm rong tay tạc cả vì chan pra chấm bôi kẻ sao phải nông tụm rong tay tạc cả bộ ấy dùng bàn thua vi hỏi nhé bàn thua vi hỏi thua vi chất ruồi hỏi nhé trong này ta dùng thua vi hỏi vậy trong dân hành gì tham mày khỏi thả mỏ có sợi ở khỏi thả mỏ có sợi ở I almost eat them all I almost eat them all nhóm này tham mấy nhóm chật nhầm nhóm nhầm chật ở hai nè nhóm nhầm chật ở hai khỏi thả mỏ có sợi ở pali pali wa khỏi thả mỏ có sợi ở nhầm chật ở hai nhóm nhầm chật ở hai khỏi thả mỏ có sợi ở chân chật nếu mà phải là chật nhóm nhầm chật ở hai mùi tiết khói thả hoạt sợi ồ khói thả hoạt sợi ồ I am almost there I am almost there chất tự đá lại nè chất tự đá lại khói thả hoạt sợi ồ rồi có chất mỏ đá lại của bạn này bỏ phê là chất mỏ đá của bạn này trong cả này đây mình đứa đại quạt ở thua đồng na bỏ cắn dưới nhưng ha ó chất mỏ đá lại của bạn này rồi có dương thua đồng na tới cái lấy na mùi về chất tự đá lại nữa nè nhưng anh ấy thà khỏi thả và sợi ó có bỏ phe thà chất từ đó lại chứ không kia ní cứ bỏ phe ban pi ở tận này bớt sân chia đẹp na để cái thua đồng nào mà căn dứa dương thà ó quạt chất mà đó lại khỏi thả và sợi ó quạt chất mà đó lại vấn tay bởi dương chỉ nè thua đồng nào từ căn lại nắng vĩnh như bỏ phe thà nhắm chất từ đó lại khỏi thả và sợi ó anh ấy chẳng bàn khỏi thả hết sợi ó nè cho hết sợi ó thua chất hai hai là ngay chúng các bạn cũng vô lên nhé vì thật khỏi những cái trần phở cho mùi thá hay những cho mùi những kẻ sắp đại miên tùm rung trẻ tay tạng ca đó mà ở lớp chỗ mà nó ca xong tình yêu dưỡng mình tập bi khía tạm bất phần ta đọc bi bi chứ co nhưng dù mà bài anh trai riêng tới việc miên tràn bi chứ co để bọn bọn cua đăng chân á chứ nhìn lực bi chứ co mùi chân lực ở chỗ ba hay ở hai chút bọn bọn chân tới bọn bọn ở miên ca xong xài thì lực cái bọn bọn ở bà về bàn ở lớp không cả này sang tận này nhưng mình a nồng bí cái gì cái này thằng mày a cái thá sẽ không thể lại bằng phổ nữa mười thứ không mòn trong mà bị trong mà nó mình trong mà này bằng phổ an tam nhập từng óc cái này máu là trong mà chỉ chết sợi ở trong mà chỉ chết sợi ở này thằng mày trong mà nó khăng nè bất chìa nè bất chìa chỉ chớ sợi ó chỉ chớ sợi ó dân hiền mà nhớ chỉ chớ sợi ó chỉ đá mày tha ở cầm láng là hai mình tên ở đây ở chơi mình tên nè trong mái chỉ chớ sợi ó trong mái chỉ chớ sợi ó ở cầm láng là hai ở hai nè I am so beat nè cái bà bị nè ở chỉ bị sạc kềm nè I am so beat mà này tha ở cầm láng là hai mình tên chồng mái chỉ chớt sợ, chồng mái chỉ chớt sợ. Almana thọ khaya thuê ó, almana thọ khaya thuê ó. Ta từ từ đòn na thì từ, từ chừng ngày bộ na thì từ, từ từ chừng ngày bộ na thì từ. Thọ nương thay ta tiệt nữa, khaya thuê ó thật từ từ một bộ na thì từ chừng ngày na thì từ. How much farther should we go? How much farther should we go? Almana to kaya theo. Almana to kaya theo. How much farther should we go? Ta cua tới tới chngai panna đi tới. Ta tới tới chngai panna tiếp. Nhưng ai xu vẫn chẳng bán. Đào vi cho chi gum QA đó karuchi ku isseo. Cho ai QA nên ilsane so ilsane isseo. So yeah. 올 수 있으시면 오세요. 정말 지쳤어요. 정말 지쳤어요. I'm so beat. 그냥 뻗지 아 깜랑 깜랑나. 그리고 그냥 뻗지 아 깜랑나. 얼마나 더 가야 돼요? 얼마나 더 가야 돼요? How much farther should we go? How much farther should we go? Ta trở thơ, ta trở tới chứng ngại bản nà tiết tờ. Ta trở tới một bộ bản nà tiết tờ chẳng như chẳng nế. Chẳng bi cái cháu thầm ấy. Khói thả vật sợi ô. Khói thả vật sợi ô. We are almost there. We are almost there. Chúng tới chất đòn hai. Rồi có chất đòn hai.
조금만 참아요. 조금만 참아요. 조금만 하다 번뜩 뜨대. 참아요. 그러니까 드럼, 네? 참다. 그러니까 드럼. 이제 조금만 참아요. 드럼 뜨대. 드럼 단 뜨대. 드럼은 뜨대. Just hang in there. Just hang in there. 조금만 참아요. 조금만 참아요. Just hang in there. Just hang in there. 드럼은 뜨대. 거의 다 왔어요. 거의 다 왔어요. We are almost there. We are almost there. 즉달하이. 조금만 참아요. 조금만 참아요. Just hang in there. Just hang in there. 드럼은 뜨대. 드럼은 뜨대. 즉 멍뽕 등하이 등롱 아 어야 되요. 르코 아 어야 해요. ហើយនឹងពាក្យខ້ອຍອີທານະថ្ងៃនេះយើងរៀនពាក្យហ្នឹងហើយពាក្យសំខាន់គឺជីឈឹសសយដែលបងប្អូនបានរៀនជីឈឹសសយភីគូណេអូឬក៏ភីរូភីរូហេអូញ៉ាក់ពាក្យទាំង3ហ្នឹងមានអីដូចគ្នាណាជីឈឹសសយភីគូណេអូឬក៏ភីរូហេអូមានន័យថាអស់កម្លាំងដូចគ្នាអញ្ចឹងបងប្អូនមើលថ្ងៃនេះយើងរៀនទម្រង់អោយាធ្វើយំចង់ឲ្យបងប្អូនបង្កើតឃ្លាជាមួយនឹងអោយាធ្វើហើយបងប្អូនបានរៀនអស់ហើយ chắc mong bốn để bạn đứng xong bằng cả mà nè chắc ni a ya nâng o ya thuê o chắc ni a ya thuê o kì pra chung mấy a ya thuê o lúc trên tép chương trong cái đó mình sẽ là o rồi sẽ là a nên kì pra a ya thuê o mình chắc nghe chắc là bong bốn để bạn mơ hỏi xong bằng cả tùm rung a ya thuê o thằng ngọc này mà vô kì a sạp để bong bốn bạn đến rủi rô hỏi nè vô tờ bằng cả clear nè nâng ngày vô tờ bằng cả clear hỏi ញ៉ាសាចូលមកក្នុងពេចចាំម្ដងហ្នឹងហើយឆ្លាញ់អូនខ្លាំងណាស់គាត់ផ្ញើមកហើយថាអូទីអេខាយោអឺមិនក៏គាត់ផ្ញើអញ្ចឹងវិញហ្នឹងហើយអូទីអេខាយោទៅណាអឺសូមមើលទម្រង់នៃយើងបង្កើតហ្នឹងគឺទម្រង់អាអយ៉ាធ្វើឬក៏អយ៉ាហេយោសូមបង្កើតវាមកណាបាទ ແລະដល់វិលីនឹងឯងសូមបង្កើតបដាបដាមកអឺសឹងសវណ្ណសូនីតាសាលាខ្ញុំអត់មានដល់ពេញទេអត់មានទាន់ទៅសកលមហាខ្ញុំថាហៀបចំប៉ុន្តែអត់ទាន់បានទេតោះខ្ញុំទៅសិនអឺប៉ុន្តែឥឡូវនេះខ្ញុំពឹងរៀននៅតំបន់អ៊ីសានអ្នកប្រវេហីណាបាទបើសិនជាទាំងអស់គ្នាគាត់មានចំណារម្មណ៍គាត់អាចណាបងប្អូនអ្នកអាចមករៀនបានដោយគិតថ្លៃទេ ยูมิชิกดประกาศมาให้เพคคาจอมเมคายาเฮโยชาดาเซโยนั่งไงตรึกูเตอร์อาคิบอาคิบในกิจกรรมมอกกอยาเฮโยให้บรรณาชาดาเซโยเตอร์แต่งยำยอลชิมิคงปูเฮยาเฮโยจึงเฮยานั่งดอกเคลียบันเฮโยนะดอกเคลียพองนะเดนะนั่งไง นั่นไงก่อนอาจเรียนในขนมออนไลน์บ้านนะอากาคุกกี้จำร้านชิฮอมชิฮอมเมอร์ชิฮอมเมอร์ครับเฮียเฮียเฮียนั่นไงเตยปลองจวบนะเตยตะปลองจวบเนี่ยชาราเซล또 만들어 보세요 여러분. 예, 여러분 다 잘하시는데요. 그럼 만들어 보세요. 병원에 가야 해요. 덜덜 문띠백 잘했었어요. 근데 가야 해요는 가야 더클리어 해요. 네? 좀 더클리어나. 헨젠톤 시장에 가야 해요. 잘해요. 네, 덜덜 없사. ស្លាញ់អូនខ្លាំងណាសូមគាត់មើលការឡាយនេះម្ដងទៀតណានៅពេលដែលចប់ការឡាយនឹងខ្ញុំនឹងប្រហោះចូលទៅក្នុងเพจអញ្ចឹងគាត់អាចមើលបានណាម្ដងទៀតអូនពោះអឺអ៊ីតាវ៉ាអឺអ៊ីតាវ៉ាឆនឿនខាយ៉ាហេយ៉ូអឺចឹងឆារ៉ាសេយ៉ូទីទៀតខ្ញុំទៅទៅហើយណាគ្យោណានឿនេះស៊ីចាំងឯខាយ៉ាធ្វើយ៉ូ Saya tetap sana, kyo, cara saya bisnis.
영화를 봐야 해요. 드럼을 건, 영화의 비스나, 잘하세요. 온 옥, 빼는 많이 참 많이 봐. 곰클라, 내일 시장에 가야 해요. 잘하세요. 사이트 탭사. 유미 씨, 김치찌개를, 솜나루를 봉, 유미 씨, 김치찌개를 먹어야 해요. 잘하세요. 드럼냥 김치찌개. 자야 내일은 공장에 나 자야 섬나 공장에 가야 럭레마 해요 섬세랑 원거나 자야 다네 자야 해요 자야 나 쪼크리나 나 자야 쪼크리마 버터마 나 해요 잘하세요 들기냐 감사원 시장에 가야 해요 들떠 잘하세요 마, 잘하세요. 아까 그렇다나 잘리가 해야 돼요. 잘리 정리 비에게 그렇다나 내가 잘리 정리 비에게 맞던 당 같은 잘리가 해야 돼요. 짤 리다 뭐 배다 까 본다 짤 여야 해요 반탈 우타라 짤 리가 해야 해요 리지 반탈 때뭐 영타 짤 리다 짤 여야 해요 안은 위터 지도 모르고 어야 해요 니짤 리다 왜다깟 이렇게 니 능은 들어 깟 능은 지어 지어 사동사 능은 지 사동사 나 정도 지에게 짤 숨통 잘려야 해요. 잘려야 해요. 들어 깟. 네? 들어 때 깟. 정도 깟 이게 깟 블라이 맨에. 들어 때 깟. 잘려야 해요. 숨통. 잘려야 해요. 들어 때 깟. 너 맨에 정winning 그 주세 정winning 나. 왜나 린? 네 년에 캄보디아에. 숨다 에 뭐나 나 린. 에 가야 해요. 프리다 에 모이나? 캄보디아 에 가야 돼요. 김성 요리 해야 돼요. 잘하세요. 점란 일할때 조심해야 해요. 잘하세요. 베토카 들때 프리야. 니몰 저는 주말에 고용센터에 가야 해요. 힘들 때 고용센터는 정사보다. 근데 주말에 고용센터 일안 하는데 문 닫는데. ngay trong sắp đặt trên cửa dòng sinh thật khi bật viên là cái mình tập tool này Would he love Hakyo Air Hakyo Air đã xóa nó nhưng mà cũng đến Air xóa hai cái này chụp từ cái này nào mỗi cái ở Pra xóa tê cái Pra Air được tê thế cứ Hakyo Air khá giá hệ yo đang bản trời nữa mà Yumishi Television을 봐야 돼요 잘하세요 가방을 사야 돼요 잘하세요 순잡이 꼭 잡아야 돼요 잡아는 어디서 뱉어 돼 순잡이는 어디 어디서 뱉어 돼 네, 순잡이는 어디서 뱉어 돼 뱉어 나 애닌 인정 손잡이가 치유도 없었다 때 손잡이 꼭 잡아야 돼요 꼭 잡아야 돼요 정 잡아야 해요 능 잡아야 돼요 능어 없었다 나 치유도 없이 없었던 거나 손목 없었다 따라 그 세일한 거인 거나 애닌 나 그요 잠을 자야 돼요 잠을 자야 돼요 능 잠 아프다 이나 나겨 등에 잠 자다 아프다 등어 정 잠을 자야 돼요 아프다 이나 나겨 세랑 웬펑 치마 크마을 어디 안가 어디 안 가요 정에 정 이정에 어디 안 가요 아뜨나디 배가 아파서 병원에 가야 해요 잘하세요 티티 예. 등에 그냥 버리는 중간에 티나 너 달라만 일산이나 사와 바이볼 내일 일
Il hea heo some say kona sabo il hada tai chi il hea heo ni ne knong tumrong hada da jeung rian abang mai ni chung il hada jeum som dak tha il hea heo trou thua ka na mo mo pi il hada tai chi il hea hea heo Il haya heo trâu thua ca, né? Trâu thua ca. Nhi tùm rung bằng viên đằng chân bằng phôn đằng ấy. Vì mình ấy bằng bạc thế, bằng phôn ảnh mưu tạm đằng bàn ná. Nhi il haya heo, nhi rin il haya heo, ná đọc liệt trâu phó ná. Il haya đọc liệt máu heo, ná Mr. Hain có thể sẽ không tích ná, đọc liệt tích. Phó đào hê xa ế, khaya thuyo cha de seo tự tại cầm hôn chỉ vật tự to su nề rừng công đạn nề rừng nhé chỉ vật tự to su nề rừng đã ẩn nề rừng il haya heo tự thua cả chi gửi bản tự raya heo tự thua mà hồ ngày cha de seo chân thốn televisioner phaya televisioner đã chọc nề vào nhé chân thốn phaya heo cha de seo tự một tu tu nay đến tung tiền muốn xin chào nghe khai giá hiểu từ từ xa tung tiền muốn được bói trả lại sẽ ó nè chọc chọc này thằng mày đặt đặt cho đằng này viga apumyon viga apumyon ở phòng ngoài này khai giá thế ó nè và xin được chữ đằng này cặp bè từ từ cái mình tiếp bè uri nên làm nhon nên mọc coi giá hiểu dương từ nhắm làm nhòn như từ nhòm làm nhòn nhắm mi đằng ấy nhá xong đã ừ phải đó chân thón làm nhòn ừ đó một cái giá hiểu do chỉ mi công phu hay hiểu từ từ không biết nhé xin án trả lời sao hay thằng chán thằng chán ipon chú ấy kiểu ấy khai giá hiểu sắp ra này từ từ bởi vì hiểu để trả lời sao anh đi hiến uri yong hòa rơ 해야 해요. 영화를 봐야 해요. 영화를 보다 나리엔 좀 더 봐나. 맨 영화를 해야 해요. 대 영화를 봐야 해요. 좀 더 좀 봐. 내일은 공장에 가야 해요. 잘하세요. 네. 예, 여러분 다 잘 만들었는데요. 예, 이제 시간이 좀 빨리 많이 가니까. 예. 예, 사동사는 잘리다 맞아요, 러다나. 예, 사동사예요. 그거 사동사이라서 잘리다 나온 거예요.